Fründe, die Lon-Lon-Form. Wo die Pferde hausten. Ich glaab, do krieg ich mei Pferdl, oder? Wart emol. Mei Taschengeld darf bissern. Oh Gott. Du, sag mol, kann ich Händel klauen? Mir fehlt nur eens. Ein Spielchen, das freut mich. Drei Superhühner. Oh Gott. Fründe, ich hab's. Hab gut Glück, gell? Ja, bitte, do krieg ich Händel, oder? Marlon heiraten, jetzt schon. Oh, super. Krieg die depperte Lon-Lon-Milch. Was haben wir da hinten? Da gibt's ein Türchen. Wo geht durch? Alter, das ist ein riesengeiles Bett. So, noch mehr Respekt. Und hier do, der Bauer. Alter, wer mault grad rum? Geh mal. Moment, wieder do. glaab, des is net verkehrt, oder? Wenn deine Rubine mol auffillst. Marlon Baby, die steht do drin. Pass auf, ansonsten gibt's do relativ wenig. Hat den Vorteil, dass du net so viel suchen musst. Hey, Marlon! Kriegst du schon wieder? So, Grundgütiger. Hey, Epona! Und jetzt? Wo treib ich jetzt den Viech noch rinner? Pfeift, du schluckst gleich. Moment, Epona. Hier, der geht. Oh Gott, wo treib ich jetzt? Im Pferd noch rinner. Muss ich einfangen? Zusammen singen, oh Gott. Also schön find ich, ich kann noch dudeln. Eponas Lied. Pass auf, gleich mal vergeigt. Pass auf, Eponas Lied kann ich ja. Ja, Bub, jetzt kann ich schon drei Lieder. Kann ich bald ein Konzert geben. Mit du bei mir. Sehr fix. Ja, Mann. Weiter bringt mich das aa nix. Okay, die weiß ich schon. Mit dem Viertel um. Pass auf. Nein, kann ich, kann ich. möchten Sie? Salia, warum? Möchst zurückrennen? Pass auf, wenn hier was vordudelt. Pass auf, Gefallen gefunden. Bringen tut mir trotzdem nix. Pass auf, wo ist der Brief? Mein Brief. Zeig den Brief noch, der ist futsch. Fuchsmaske. Also Brief hab ich kaa mehr. Schön, wenn ich geh. Rede mit deinem Vater. Moment. Du bist du. Der wird abfinden. Das ist mein Vater. Dritte Viertel. Superhund suchen. Bist du bescheuert oder was? Der mit seinen illegalen Geschäften. Komm, wir laufen zurück in den Wald. Zu Salia. Und dafür muss ich jetzt, oh Gott, wo muss ich noch hin? Da hinten noch mal. Ich hab keinen Plan, wann ich die Viertel krieg. Pass auf, in dem Wald. Wo bin ich rausgerannt? Da hinten, oder? Da werden sie sich freuen, wenn sie das sehen. Die Kokirianer. Oha, was ist denn hier von mir? Der hylianische Helikopter. Der dreht da seine Runden. Salia, Baby, ich bin zurück. Was ist, Salia? Nein, die such ich selber. Ein Glück, dass die gleich ausschauen. Salia, was ist die Nummer? Mido, oh Gott. Jetzt hol ich diesen Deppen. Was haben die noch erinnert? Bei der Beutel seh ich keinen. Brauch den Bombenbeutel. Mehr des do. Verlassen. Die war schun futt. Kehrt zurück un haut deine Tipps zusamm. Hey, do drin is er nit. Rückwärtssalto. Kann ich den? Hier nit, oder? Brauch ich nit. Ein echter Link braucht des nit, Kinner. Pass auf, was do? Rubine. Raum ab. Hey, des mi do? Oder wie der Kasper geheißen hat? In den verlorenen Wald. Oh Gott. Wo is der verlorene Wald? Pass auf. Do komm ich noch Hyrule. Hinten aus komm ich zum Deku-Baum. Vielleicht do drum, ha? Denn do rum war ich noch nit. Verlorene Wälder. Wie schaut der aus? Komm, der richtige Pfad.